Dèní táshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati 5 tut 43 ciq kèní 48 ciq vdòng taq kèní íe. Nà tiqdv́ng vsvng kaq èshóngshì nø nà nvng ngv̀nshà gǿ kaq shèngòshì wà yv̀ngì kà namaq ètāshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄lvt nìni namaq nvng ngv̀nshàrì svng èshóngshìnøng namaq kaq vrè dvkìrà vsvng dvpvt vjú èrøtnøng namaqí yadø èwànøng kvt nø muqlàng taqlapmø vl pè namaq nvpè cv́ngcàrì èí lóngnønge. Kadø íe wani Gvray ang nv̀m nø svng mvgv́mrì svng gø svng shvlárì svng gø dvcà ràò nø shø̀ gø døngmanrì nvng mvdøngmanrì svng dvchá dvzaqàòe. Namaq nø namaq svng shóngshì ràrì kaq wa èshóngshìnøng kvt nø zìbè pà gø mèv̄lànøng kuyagúnrì gø wedø nø wáshì we mv-í ma. Namaq nø nvnvm nvchvngrì kaq wa shèwéshìnøng nìnø vsvng mvdv̀m mvzv́n pà èwáànønge. Wv́ngzàrìí gø wedø nø waò we mv-í ma. Wedø í rvt nø muqlàng taqlap namaq nvpè nø kø̀mgùm tétǿng dø tiqdvchá namaq gø kø̀mgùm tétǿng ràe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl long laq tuq daq.